Esenyurt'ta seyir halindeki çöp kamyonunun çarptığı çocuk hayatını kaybetti. Olay akşam saatlerinde Esenyurt İnönü Mahallesi 363. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokakta ilerleyen çöp kamyonu henüz bilinmeyen bir nedenle Yusuf D isimli çocuğa çarptı. Çarpmanın etkisiyle çocuk aracın altında kaldı. Kazanın ardından çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptığı incelemede çocuğun hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ise çevrede güvenlik önlemi alarak inceleme yaptı. İncelemelerin ardından Yusuf D'nin cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Çöp kamyonunun sürücüsü polis ekiplerince gözaltına alınırken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.